Pinapalabas. Babaan ti tulong da pipito, kanti agtutubong agnagan iti lagrimas. Napamati dalulita ni Don Esteban, asaan apudno ti atap daytoy, amakikam kamalala ni Lolita. Itimot pa nagpampanunot nila kay Josep. Naipalagit kenkwana tinabayagan akut kupikupan na apalimad, may papan iti naikali a kinabaknang iti masakupan ti Hacienda Gabriel. Inkadeng na nga ipudno dayta kini Don Esteban. Nasdaw ti baknang idinapan ni Josep iti Villa nga iso ti gagara na. Nang runa lang aruden, idi saritaan daytoy ti may papan iti gameng. Imbaga pa'y tilakay nga adda idi na italag amapakenkwana ngem napukaw. Ket adda iti day di ama ni Esteban ti orihinal a kopya. Inkadeng addagos ni Don Esteban ti panagawid na ija Espanya, tapno sa pulen na ti mapa. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Napaanan ni Senyor Esteban, Senyor Alfonso? Si, Benito. Ala, mapantamatan. Ang naman niya di kinuna ni amigo Esteban na numero 1 nagagara na ija Espanya. Gaman ka din agpaiso? Ha? Ay, jak amo, Senyor. Jak unay na into na ran tinagsaritaan da iti lakay aman nalon ang nagkaunay ija Hacienda Gabriel. Kasta. Adan sakit di sekreto ti amom, Benito. At dalakit di, Senyor Alfonso. Bueno, mapantan. Urayan ta na sumangpet ni amigo Esteban. Namnaman ni siya na ibaganan tunuan niya na talaga ti ginagara ni iso ija Espanya. Sapay kumatag subli adagos ni Esteban. Tano saan? Ang mga numakigtot to ang makakita kanyak. Sigurado ang madlawton ti si Kugko manang Pedrita. Sikamat ngamin. Ape ade mo pa'y laimbaga. Nasaysaya at kumamatlaang no namuan na sakbay ang nagbiyahe. Pinanunot ko matanday ta. Ngam, nagamakak. Ang mga negatibo ti panagawat na. Kat isupay ti di pakatuluyan ti inkadeng nan a panagbakasyon na. Sa bagay. Manang Pedrita, kung naididagi ti gagayem ko, asyak ti kagasatan kada kami nga agkakasadaran. Baknang, kan nataar ngamin ni Esteban. Talagamat, senyorita. Kasta ti pangipagarupan ti amin na makamamukan ka. Ngam, di dalaan mo. Miserable ti biyag ko, manang Pedrita. Agbali tumatlaang ni Senyor Esteban. Uray kitam. Sapay lakuma. Sapay lakuma takasta nga agpaiso. Ay, namnama, diyan ka rin ni Senyor Pedrita. Anyaman tiin karina kan ka. Ado mo tiin karina na di na pa'y tinungpal saan aya? Ay, urayan ta Anya nga ro tiin karina kan ka. Nabalor ka no apasarabo. Anya? Wen, isang putan na tanto kano itinabalor a regalo. Iso asayaan tati agtrabaho. Kasta timbagana. Kunam kat madandanaga na. Oh, anyat pagdandanaga maya. Di pa'y laimbaga ni Senyorita Lolita nga aginawan. Kat siyempre, no maibayag ni Senyor ija Espanya, madlaw ton ti sikog na inton sumangpag. Anyan tulangan ti sawan di asawa na no masikog ang makita na. Wen anya? Ti pagamkak. Amangan no dinto akon ni Senyor Esteban nga iso ti ama ti sikog na. Ay, daytan ti dakas. Talaga. Babalawak ni Senyorita. Adumot nga mindag iti pagkurkurangan na. Ay, kasano nga tadaytan? Talaga ka di masikugay? Kastamot ti kunada. Tapno masigurado tayo, ibaga mama pa nagpakita iti doktor. Imbagak daytan. Nasayat. Urayek laang no kaano ti ibaga na nga ipapanmi. Madinghag paiso Apay adi na ing kagumaan nga imbaga kini Senyor Esteban, sakbay ang nagbiyahe.
Kasla makit-kitak mananti panangkabil ni Senyor Esteban kenkwana inton sumangpet. Imbag no kabilon na laeng, no dinantukat mapatayan. Ay, sus. Delikado talaga bakit? Delikado ti sikog na no kabilan pa'y laeng ni senyor. Italaalo katak tilakasa nga ayan dagiti iduldulin ko a rekwerdo. Manipod ka dagiti dadakkel ko. Makitak manantid a medalyon. Insagot ni mamang idinagkalay sa kami kan ni Esteban dagitoy. Pasadya pa'y tinangikabilan na. Kahita ana aramid babaan tinaliha akayo. Dua kano ti kayat na nga agbalin nga anak mi. Dua kano laeng. Tapno isuda ti pakaipaayan dahi ti agparis a medalyon. Rumbang ko maasuot mi kan Esteban dagitoy. Ngam kinunan Esteban at ti kayat ni mamang ti masurot. Pudno nga agpaay kada kami kan ni Esteban dagitoy a medalyon. Ngam inton adda anak mi, kat adda adanton iti husto nga edad, isagot mi kadakwada dagitoy. Ngam, kayat ni Esteban a nakadulin akastoy, tapno nakasigurado. Daytoy mat napuskol nga ulas ti insagot day di papang. Kaya't nga aday ito iti aramatan mi ka ni Esteban, iti umuna arabi ini kas agasawa. Daytoy kanu nga ulas ti saksi iti kinasagrado ti kalay sami. Ngam, saan nga immanamong ni Esteban? Ti insagot dagiti dadakkel na akapadpada daytoy nga ulas, ti kayat na nga usarin mi. Kat aging kayta, isupay lang ti ulas mi. Salimot matak dagito'y arigalo dagiti dadakkel ko. Isu nga idulin ko latta dito'y matulbakan alakasa. Idulin ko matlaang ti tulbak ti kandado. Matungpal to matlaang ti kayat dapapangkan mamang para kadagiti agbalin nga anak mi ka ni Esteban. Dua ti kayat ni mamang. Narigat kanu ti ado nga anak, ta narigat ti agpadakkal. Ngam para kanyak, saan asyak ti mangikadang? Makaamunton ni Esteban. Buenos dias, Edita. Ha? Senyor Alfonso. Adda kayo gayam? Si, Edita. Kumusta ni Sika? Kastoy, naragsakak lata, uray single pay lang agpapanita. Single? Makiasawang aminan ni Sika. Awan magtimayat ang mga sawa kanyak, senyor. Nagunod na kunda ito eh. Isula ko man timangikalay sa kanya. Kaya't ka nasawagan. Hanggang di na kon panuspusan tinobya ni siya. Iswa, perdonami, mi amor. Sana matakderan ni siya, tinapasamak itinagbaitan ni Sika, ken siya. Kuha, mababainak ket di senyor. No panunutan, awan sungsung bata mon kanya. Tainted ko tibagikan ka nga adda bayad na. Nagbayad ka, senyor. Sa bagay, ang bueno, saan nga ruda na dahi tadi bagsaritaan ta? Lakuan ni Sika ni siyak iti 2 botelya na vino. Amo muna niya na klase iti paborito ni siyak. Wan, senyor,
Mabiit lang tayo sagana. Agpaitulod ka nga rod ka ni Benito, senyorita. Tilugan lang nga ti usaran niyo. Wen manang Pedrita. Apay no sumurot kan. Agdiretso kayon ton ka ni Mang Benito ijay merkado. Taggatang kayo kadagiti abasto tayo diti Villa. Maibayag ka kadi ijaayan ni Senyor Augusta? Agmalamak-laeng. Sukunan nakto ni Mang Benito inton malam. Sige nga rod. Ato iti kwarta. Makaamukan manang Pedrita, ha? Amo magtanuan niya dagiti kasapulan tayo. Sige. Mababain kami kan. Apay. Wen ata manipod na sibot ni Senyor Esteban na nagpa-Espanya. Kat bali bumalay kami matan dito'y Villa. Dito yan ti panganan mi, kaskada, aminan. Di mo pampanunutan day tamanang. Tanawan kayo. Diyak matamo na anya ti kasasaad ko dito eh. Naimbagla ko man mabalin mo't ni mamang ko ti umaylaangan agnaot ti Villa. Ang ama, saan mo ta mabalin? Tadamot bukod mi apagtaangan apundarda iti day di papangko. Siyempre, di na mapanawan. Wen matkit di Siyak ti rumbang nagkid daw iti pasensya kada kayo nga agasawa. Siyak ti makaut-utang kada kayo iti naimbag anakang. Tumod kayo amin, kakapurukan. Pagsayatan tayo dagito nga ibaga, kadya kayo. Sige, ama ko. Dumdumungag kami. Sakbaya nagluwas ni Senyor Esteban ang nagpa-Espanya. Ado ti imbilin na kaniyak. Di ko malaglagi dawon no apay asyak ti kinasarita na. Di lang amin amaw. Bali siyak itati binilin na direkta kumita iti kasapulan tayo ngagtatalon. At maragsakan itimbaga na data. Ay barang ano itidnan tumatlati kit dawan tayo asistima. Ti panagbingay iti apit. Data. Data ti kalikaguman ni nga pubaran na, mausit. Talaga, kasta ti aramida kakapurukan. Kat di kayo madanagan, tanarik na ti kumpiyansa ti amo tayo kanyak. Hindi yun naman na ma-aprobaran adagos, ti dawatan tayo. Ininutan tayo apalok na ngayon, ti nakim na kada tayo. Ininutan tayo nga alaan, ti kumpiyansa na kada tayo, ngagtaltalon. Tatno, itadnan tumot ti kasapulan tayo. Ay, sa balimot namin ti estilo, dagiti nagkauna atal-tal ka ni Don Esteban dito'y away. Isa nagbali na uyong kada tayo. Wira dulis binaos, kakabsat, kakalugaran. Ang kaduan ngamin kadagiti nagbali na katalak na, kat nakarik na deti kinaagom. Kaya't na nga isuda ti makado. Kat madidakas, kakapurukan. Awan kumati agbalin nga agom kada tayo, tagpapada tayo amin. Deta ti gunam-gunam ko kada kayo. Dakes ti pa nagkukumpara iti kasasadi ti biyag. Kasayatan ti pa nagagawa tayo. Adi ti kitkitaan ti adda iti karuba tayo. Kaya tayo amapadda kada tayo. Nga oray di tayo kabualan. No, apalan tayo ti karuba tayo. Umagawa tayo ngagtrabaho. Tapno mapadda tayo matikas iti adda kinkwana. Saan nga apal? Tapno saan adakas ti tungpal na? Madi, ti kasta. Malala, sa pa kumatadagi dyan ng bagak, di umalipatan. Ay, lakaya kon. Sumagmamanulagon dawayan ti panagbiag ko di tayo rabaw ti daga. Dagitan to kumati, pakalaglagi panyo kanyak. Ito, nawana ko na makita yaw, kakabsat. Awanan ti sapulan talakay. Napintas ti kastuyen a kasasaad tayo kadagiti agad-adal iti kadisera nga anak ta. Kontento kan iti kastoy, Pedrita? Katuan, apay, saan ka pa'y akontento? Saan? Hoy, Benito, awanin ti rumbang asapulam.
Kumaano di adal ka, taiso. Agsapol ka itinanam ay kan aglaplapusanan akasapulan. Ammo bakay. Awan ti aasinsuan ti tao adi agtarigagay iti ado. Mayatak iti dayta. Gam kita umot Tagpatingga kala iti kabailam. Adita umasinso takasta ka. Kontento kalatan iti adda. Uwan ata iso ti kabailam ta. Ay isa nakasta kanyak. Kayat ko ti bumaknang. Kas kini Don Esteban nga amo ta. Kayat ko ti agbalin nga amo. Anya? Yawan mon Benito. Malablab samon ti tuktok mo, iti panagar-arapaap mo. Oy, sana dakas ti agarapaap, Pedrita. Tati arapaap, ti bangitayok iti tao, tapno agbaligay. Ay, awan, jak maaawatan ti ibagbagam. Ngala, saan ta napagsaritaan pa itinuan niya laditan? Asikaswam ka ti panagmanehom, tamangan no madisgrasya ta. Kumusta ni Don Esteban, manang Pedrita? Simbangpet ka din? Mabayag pa sumangpet dayjay. Kasta? Maikawa. Iso nga minti kang runaan a customer ko no umay dito'y ili. Nalaing nga uminom ni senyor, ngam templado. Numalabsan naman, sagpaminsan laday ta. Grabe mat. Saan ang makaawin? Katno awanak, jakla among. Anya? Mat. No awanak lang ata dito'y amang kitkita kenkwana. Amangan no addamang loko kenkwana. Apay ngamin? Di na nga rod amo tilubong nan numabarta. Sa bagay talaga akasta. Nabartag nga rod. May mayat no kanayon na akadwa ni Mang Benito. Tapno addamang yawid kenkwana. Saan mat amabalinti kasta Anya langan ti matrabaho ni Benito no nakaipos akanayon iti amo me. Matkit di ama ng Pedrita. Saan akong ngagbayag. Amangan no agur-urayan ni Benito iji lugan mi nga agawid iji Hacienda Gabriel. Sige, ituloy mo ti makitsenda. Agpasyarak to iji ayan nyo manang Pedrita. Napintas ijay. Kano, addan to gundaway ang makadano nak ijay. Nagbayag kan aya. Kino na magumatang kalatrikado ngam nakabaybayag ka. Nakitak namin ni Edita. Dayjay. Kat, naging nistorya kayo manan iti nakabaybayag? Saan mat? Anya pa'y laturayan ta. Nagbati ka dito, itada pa'y gayam gatangag. Si kamot gayam ti mangibayag. Kunaklano agawid tan. Gumatang aklang iti arak ko. Awan ni Senyor Esteban na pakiinumak iti arak no iti malam. Iso akapilitan na gumatangak ita. Kasapulan pa'y laday ta aya. Unmut kasapulan ti bagi ti arak bakal. Naan, ikanak man iti igatang kao. Anya? No arak ti gatangam, di ka dumawat kanyak. Di ka man, Pedrita. Amok adakkel man inti nakupit mo iti inted ni Lolita pakitsindam. Anya? Halan ibingayan nak iti nakupit mo. Nita. Sige ka. Ibagak ni Lolita kupitam no di nakikan. Para arak lang, Mike. Makapasuron ka, Benito. Ingka nga rudan katnay. Aldawan. Mangted kamot lagayam. Nagadupay lang artem. Oray ni Mama. Babalawan na ti Jack pa na ibagakan ni Esteban nga aginawakwan. Sakbay anak pa Espanya. Kas ka ni Manang Pedrita. Amkan mat ni Mamang nga amangan no dinton aklonen ti asawak. Nga iso ti ama daytoy. Basol ko. Angam, sapay kumata saan to akas ti mapasamak. Aglutluto nga tan ni Mamang iti pangaldawan.
mapanak iti kusina tatulungak. Ado pa iti kayat ko apagin nistoryaan mi ka ni mamang. Gundaway ko ita ti masansan apa nagpasyar ko dito iti makkalak abalay. Taawan ni Esteban. Makalangan ko akanayon ni mamang. Sige. Ibusin nyo dagita inted ko akanan nyo, da kayo akabalyo. Agpalukmag kayo iti husto, tapno sa anak ang mababalaw iti amo. Si Kalauna istalyon. Jak kayat nga addan to makunan ni Senyor Esteban inton sumangpait. Jak kayat nga ibaganan to abinaybayan kayo. Sige, mangan kayo amangan. Benito, agawaam di tata inta sukunan ni senyorita. Maluman. Umyan ijayan. Anya nga umyan? Masigurado nga umyan ijayan. Imbaga na itay bigat asukunag no dawayak. Mabalin mat nga oray inton bigatan no ado ti aramidak. Iso nga umyan ijayan. Anya tigasat nga gururay iti agbalin nga anak da Lolita ken Don Esteban. Gagayem, diyo liwayan na dinggen tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Jun Rebutaso. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Tinapalabas. Nagpa-Espanya ni Don Esteban, gaputa kayat na makita ti mapa nga imbagan nila kay Usep. Iti kawan na. Kinaykayat ni Lolita asaanen nga agawid da Benito ken Pedrita iti balayda, ket umyandan iti Villa tapno adda kadwana. Napan ni Lolita iti ayan ti inana. Idinto tanapan met nagkitsenda da Benito ken Pedrita apaman anay tulod da daytoy. Malaman idi ipalagip ni Pedrita asukunen ni Benito ni Lolita. Ngem kinuna ni Benito nga umyanen daytoy iti ayan ti inana. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Makamu ka no di mo sukunan ni senyorita, Benito. Sa anak mat nga ruden nga agluto iti para ken kuana. Agluto ka iti naimas para kadataba ka. Anya? Mapadasan tamot ita ti biyag ti baknang. Data ti bumalay dito'y Villa Gabriel, tawan dagiti amo ta. Ambisyoso ka mat unay, Benito. Ay sus, gundawayan ta. Awan da nga rod, di damot makita ti aramiden ta dito'y. Apay, anya ti aramidam? Aghanin ta. He, laklakayan. Oh, da kayo akabalyaw. Awan makunayon ha. Intad konti ka ninyo. Tinumin nyo. Kenti vitamina yo. Awan nagsakit ka da kayo ha. Kas kala mauyong ditanta kasarsaritan pa yan dagita kabalyo. Ay sus, makaawat dagito'y bakit. Kas dala tao. Dilaunay istalyon. Masirib da ita. Dita ka man laang. Uy, agluto kay tinaimas sa pangrabyan ta bakit ha? Ay na. Nagsaya at talaga ti biyag mi no kasto nga awan ni Don Esteban. Agulay ka. Adamot dete inted ni Senyor adinan usaren a para balay na. Bado ti Don Dayjay. Inak agdigusen ket isuot ko Dayjay. Kasla siya ko ni Don Esteban no isuot ko Dayjay.
Mi esposa Pedrita. Naisagana mo ti kumida? Anya ti... Benito? Oh, payakas ka lang nakakita iti alalya. Apay day taroba ni Senyor Esteban nga insuot mo. Napan ka nagsukain iti aparador da? Anya nagsukain iti aparador asasawam. Inted na kanyak da itoy. Anya? Kitain nak. Bagay ko kaday. Sirigan nakman bakit? Bagay ko kadimat ti maawagan iti Don Benito? Bueno, Senyor Benito? Agraraman a Benito taiso. Si kamay. Parag papasmat da tao nga agbyag akas ladawn. Maditi kastangar aramidam. Tapno awan maatew. Ingkamot agdigusain. Ket isuot mo met dayta insagot ni Senyorita Lolita nga atidog abistida. No isuot mo dayjay, kas kaladon niya meten bakit? Awagan kan tumeten iti Doña Pedrita. Na. Madi ka kadipay. Ay, Benito agriing kan Anya ka kadi Pedrita? Si kalaang ti agraraman, di na iramraman. Anya ti masapul yaw? Nagkukuyog kayo matan ngay may dito'y Villa Gabriel. Umay kami ang pakpakasi kundi Don Esteban. Itapay tawan ni Senyor Esteban. Hindi mo man kaluban. Pastor pa kami inalayan ni Villa Gabriel. Awan ni Don Esteban kung naklangarudan. Apay aya di kay makawawat. Benito! Pasensya am idan. Imbaga kon kadakwada nga awan ni senyor. Hindi da mamati kanya. Isang imbaga kung may da dito itapanaknakan dia. Imbagamot gaya man niya mausip nga awan ti amo tayo. Hindi kay kitin mamatay. Apay, anyat pa nagkita yo kini ama Josep ataltal ka ni Senyor Ije Away. Ulbud ka di alakay iti panagkunayaw. Awan ni Senyor. Awan ni Senyor. Awan. Awan. Iso pumanaw kayong ditasango ti ruangan alam daw. Benito. Ang mga masisante kain ton sumangpat ni Don Esteban. Nay, apay akas na ti punam ama Josep? Kasla si kamatan ti iso. Imbag man ta nakatakaw ka iti bado na. Ay, sir ko at tinakaw na ito. Inted ni Senyor Kanyak. Mala, ibagamon kadakwada pumanaw kayon. Awan ti mangted iti isang yaw, tawan ti amo tayaw. Saan tayo nga agbisin dito'y Hacienda Gabriel? Nga ori agkurang ti pagbiag tayo. Ren kurang ti bingay tayo iti talon. Agbiag tayo no nagagat tayo lakit di. Agpay suday ta, apong. Nangagyat ako na ni Luciano. Nalawa mo ti likudan ti pabalay tayo. Nalawa ti intad ni Don Esteban apasat ti Hacienda Gabriel. Pagpatakdiran iti balbalay. Babasit mit dagiti na ipatakdir a babalay tayo. Iso nalawa ti likudan no arubayan tayo. Basta ti met iti dianom iti talon taadamat pinaramin di Don Esteban paiyas wano kanal. Pag nanti dianom manipot iti dakkel akarayan. Nga iso ti mangpaspasayak iti kataltalunan. Agmula tayo itinat natin kanda dumapay nga pagbitan at pamataodan iti kanan. May supusup iti inapoy. Gusto ni Apong Josep. Kasta ter aramidon ni amang ko. Nagbangbangkag kami iti likudan ti kalkalapomi. Nagmula kami iti kamote lanot.
kan kamuti moro. Dandani makalit na tagijayan, ta agbagbagas dan. Nangigyo. Puno ti imbaga ni Luciano. Tulad din iti araramidin na. Tumot natin magibulan tayo. Sigurado nga lain tumot lain ni Don Esteban di Bape. Saan na nga alaan? Ti kunanagin ni amang kau, ket ibingayan tayo laang iti pangramanan tayo di bilya. No, kaya dati agsida iti natang kan mga niti prutas. Matlagayam. Ala. Agsubli kayo, nakadag iti kalkalapawiyo. Agtrabaho kayo para iti bagbagi. Sana day tala gurura iti manabtog dita. Mayat jembo ga mapok Kasta, tulungan nak nga agpalawag. Bukas di makauawat dagiti kapurukan tayo. Ay, aguray ka man. Ay, manutawon mo na, Pok. 18 laang nga pong. Si kansamot deta diyan ni mga sawa. Una pong. Ay, Isungarod niya, umag-agawa akmat at tumultulong iti trabaho da amang kau. wala. Ay, kasta ati buwero. Mala, mga sawa kantong arudan. No, agiskwila ka kunak kuma. Angam kunamot ni amang mo nga awan baal na amang paeskwelakin ka. Maawatak deta apong. Maawatak dagiti dadakkel ko. Umagawa aglayan niya agtalom. Ta tinto agbalin na putot ko tag eskwela. Kasta, ay dayawon ka, apok. Umasinso ti agpamilya. No, kasta ti kapanunutan na. Malala, umagawa ka nga ron. Saya atam ti agtrabaho, apok. Agarab ka dito'y Brutus, Mapanak man iti ayan dagitag bangbangkag. Di ka umad-adayo, Brutus. Agarab ka lang dito'y turod. Nimit Luciano aputot nila kay umpong dayta. Nene. Atidug apaltog tinakasabit iti sanga timangga. Kaabay tinakasabit metlaeng abayon. Balon nga tatilinaon dayta. Agap, dayta nakabitin apaltog. Asino nga tati aking kukwa dita? Iskupita mo't gayam. Pagtirtiro da nga ta iti tumatayab da ita. Ado nga minti pagaw kada alimuken ditoy. Ang mga nuad dapay makadanon nga abuyo ditoy. Manipod dita kabakiran. Luciano! Isardeng mo pala detag bukwal dita! Nakita na kung dito'y sirok timangga. Umay ka pa dito'y linom, Luciano! Di ka unay! Umaya pa ng tinitaw! Ubayan ti loko. Naidumduma day takadagiti amin nga agtutubo alalaki at putot ti manalon. Nagagayt, ken talaga nanakam. Adda na panunot ko. Wag, napintas tinapanunot ko. Aganok ta ko namang binitaw? Wag, adamot gayam iskupitam. Apag iso, tadamot iskupita. Angam, naidumaday jay dita iskupitam. Ha? Anyamot tinagdumanda? Agpaiso nga iskupita kit-kitaan. Awan duma na itilanga dita iskupitam. Ngem, bala ti kalibre 22 ti bala na. Ha? Di ka kadi agbilib? Pasadya day jaya pinaaramid ko iti agar-aramid iti paltog, ijay baryo tiko. Ha? Ni, ijay mo ti nang paramidan ni amang ko iti dayto imang binitaw. Aya. Kita agman ti bala na.
Uray, jak ipakita. Kapadpada siguro ti bala di paltog mo. Kita aklaeng. Mabit lang. Nay, kaya't mo asawan, ikarkargam dita bayon nga ayan ti balon mo, kat iba't batim la dito'y sirok ti mangga? Uwan mat? Ay sus, delikado barok. Kasanunuad na maisarong atulisan dito'y, kaya't sukainan dati bayon mo. Aramaten damot lakin ka, day taigam mo. Di danto aramidon ti kastamang binito. Nasingpot damat. Nay, kaslam amum ida ah. Saan mat? Damag ko lang. At na panunot ko, Luciano. Numayat ka, agkuyog ta. Anya deta? Mapantaganop iti kabakiran. Nalawat iti kabakiran na masakupan ti Hacienda Gabriel. Adulakit di ti atap nga ayop ama ano pantay jay. Talaga nga ato. Napadasmin kin amang tinapannaganap. Kastaya. Sige, ibagam kinyamang mo. Mapantayon to aganop. Anya, kayo aganop. Uwi na po. Mala, sumurutak to. Kano ti ipapanyo? Intong parbangon ka no, kuna ni Mang Benito, apong. Ay, apay nga itong parbangon, apo. Kastamot ti kunak, apong. May mayat no, agrobwat tayo dito ipatad iti malam. Kumita tayo iti pagpalabasan tayo iti sumagmamanong nga oras. Sa tayo to aganop iti parbangon. Ay, huwag rabi iti panaganop. So, mapantayo iti kabakiran, sakbay asumit ngat. Awan angin na. Bumbak man. Oy, Benito. Apa nga inruwag mo data iskupita? Kami aganop kada Luciano. Anya? Wayne, ado ka no ti manupan iti kabakiran ang masakupan pailang ti Hacienda Gabriel. Agar-aramit ka. Ah. Saan aday ta ti trabahom? Kakaiso na anawaya da tao ita. Tawan pa'y ni Don Esteban. Wanang Martengkan, di ka man nagbalin akong trabida. agab-abuso kan, Benito. Panunotam. Amang ano pa kaikatam akatalak ni Don Esteban ti aramidam. Awan may, di namot makitkita. Kat numaamuan nanto. Maamuan na ano ibagam nga. Saan asyak ti mangibaga? No di kat dagiti makakitkita ken ka. Di ka man. Si kalaang ti kadua ni Senyorita Lolita dito Villa. Iso asiguraduam ang nakatrang ka amin atawa ken ridaw apaman asumipngat. Mapan kayo itan? Wayne, ita kano amalam ti sasangat May. Dila kay usip ti kadua May. Pagsakayak ni Brutus, kukudak met jay dua kabalyaw ta pagsakayan da Luciano. Oh. Ilukod mo matanda kita kabalyo ni Don Esteban, Benito. Oray, Ay. ket awan met ni Don Esteban. Benito. Inukod ko na, tapno agkabalyo kayo mait. Narigat met no, nakakabalyuak, sakit magmag na kayo. Ay, Amang ano, agungot ni Don Esteban intong sumangpat. Di nanto maamuan, basta awan agtagtagari kada kayo. di mo maibaga, Benito. Siyak ti makamo. Ayabam ni amang maon, Luciano. Mapantayon. Mala, ayabam ti amam, Luciano. Agkasakay kami dito'y may sa kabalyo, ta si kadita may sa. Nalaing agkabalyo nila kay Usip Adupay lang ti atiwan ng agkabanwag. Dinto ta nasuruksan nga 80 ti edad na. Hey! Ama Usip!
Agannad ka! Di mo na partaka, dagpataray, kat medyo akiki din, tipagnan! Kasi agad! Saan ka na yun? Di na kawagiran! Pudlutin ko na ni Among bro, Mang Benito! Ho! Aginayad kan brutos, delikadong tidalan! Mang Benito, agaramid tayo ti pagpalabasan tayo ti Sardam. Anya ti aramidan tayo? Nagtapayag dagiti pinuon ti kayo dito'y nagsardingan tayo. Kasla sumikngay tayo. Ngam nasapa pa'y mutla ti oras. Kasla rabiin ang ta napuskol dagiti nagtatayag a kayo di tayo. Ah, para kin ka dito may saasako. Sakaw? Apay dito'y? Agaramid tayo iti sinanindayon na may galot ka dagiti pinuon ti kayo. Iso ti pagidaan tayo, inton makapangrabii tayo. Kasta ti dami dito, no umay kami agan ano. Mang Benito, kabalan ti agid tayo ti sakong indayon. No kabalan ni Ama Josep. Hey, Apay kat ajak kabalanan. ay, shh. Agulimak kayo. Gulimak. Saan na ada tayo ti tao diti kabakiran? Asino dagiti nadlaw dala kay Usep ang nakakabalyo iti kabakiran. Gagayem, di uliwayan na denggen tituloy tinobela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng istasyon. El Uro con Sangre! El Uro con Sangre! Pinapalabas, abusado ni Benito iti panagbalin na katalak ni Don Esteban, kabayatan ti kawan ti amuda. Nakawayamot ni Lolita ng pasyar iti inana. Iti purok dagiti mannalon. Miniting nila kay Josep dagiti kapurukan na. Imbalakad na ti panaggagat dagitoy. Gaputa saan dalakit di ngagbisin. No agmula da iti sabali a pagapitan da iti mabalinda pagbiag. Malaksid iti pagay. Nadlaw nila kay Josep ti agtutubo nga agnagan iti Luciano. Nagagat da itoy ket dinayaw ti lakay. Iti papan ni Benito iti away, nakita na ni Luciano. At darmas ni Luciano amawagan iti iskupita. Imbaga ni Benito nga addamat iskupita na, gamsaan agaga nga iti balat iskupita na. Dita anamuan na nga agpadada iti aramatan kini Luciano. Napanunot na nga rod ti mapan aganot. Simurot nila kay Josep iti ipapanda iti kabakiran. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Saan na ada tayo ti tao diti kabakiran? Kaya sasawon. Iksat-isat dia kita. Amo yun no asino dagi jay. Ay, nakalabas dan. As iso dagi jati grupo dagiti nabakbati akam kamang timakon kuna hukbalahap. Anya? Amok nga wan pa tinangnangag ni Mang Benito nga istorya. May papan ka dagita ahok balahap, apong. Iso nga istorya man kidi. Kaya't kumain amangag. Anya? Ado ti amoyo may papan iti istorya dagita at tao? Awan namin gamag mo may papan kanya Benito. Ha? Saan ko paglastog? May saak ka dagiti simina iti grupo ti hukbalahap. May pangpanguluan ni Luis Tarok. Asino nga minon ni Luis Tarok, apong?
Dagi Luis Tarok ti Pangulo dagiti hukbalahap sumupsupyak iti dagi Presidente Rojas. Idi na tayo dagi Presidente Rojas. Idi 1948. Simukat dagi Elpidio Quirino. Isumot idi ti nagpresidente dito Pilipinas. Ha? Intultuloy na ti kampanya para iti pan nakakamag dagiti kamang ti hukbalahap. Nangijaya iti natalina ay nagsarita para iti kapyakental na ti pagilyan. Mawan na pasamak. San ngayong kaskaso dagiti hukbalahap tinaijaya nga amnestia. Kasukat ti isusukod ako ma iti administrasyon na. Awan ti nagibaba. Ano nagisukoy termas iti unos ti 50 aldaw. Ana itad wayway kadakwada. Bilibak Ado ti amuyo iti dayta. Dumagkaabi nito. Kaya't ko mo matnuan niya ti kapadasak edi siya ti agkabanuag. Sige, ituloy mo ti agistorya, ama. Ngem, may mayat siguro no, lotwe mo tay balon tayo, Luciano. Mabisina ka. Sige, agluto akon. Aging istorya kayo nga roden, ta. Guston to. Ne, ayam ni amang mo, Luciano. Napan nagala iti nagango apagtungo. Sige, mangbili to. Ta isagana kung ti pag-isaangan tayo iti intugot tayo a kaldero. Pudno. Nakalapso tayo iti kinaranggas dagiti Kastila nga imunaan ang sakop kadya tayo. Dua rigat ti pinasar dagiti nagkauna apuli tayo Pilipino. Madalat tapay dagiti nabati Pulida. Nga isupay laeng ti agar-ari mang tagtagabu kada tayo. Ne. Pasagidam sakit di ti amo tayo, ama Josep. Ay, sana pasagid. Nudi kay Pudno, Benito. Sana ni Don Esteban, ti tupiko tayo. Sige, ituloy mo ti istorya may papankadagi jay limabas. Tatlo amuyo. Ay, saan mo't kat agapo ta maawagan iti huk. Kat dakasan at tao. Nasaya at data na pintas ti ilablaban da a prinsipyo. Ta, pasetak nga ron iti grupo idi. Uno sandak anaripot dagiti soldado idi. Kat amagan no kadwak pay lang dagiti aglemlemeng iti bakir. Apay nga min anatiliwda ka? Siyak iditi mensahiro. Limod amin sa hero dagiti kamang ti hukbalahap. Isumot lagayam. Nagasat ka ta sibidyag ka pay lang aging gaita. Ayun kagasatan ako kadagiti amin nga kakabadungalan iti daydi panawon, Benito. At yamat ti napasamak idin iti agnagan iti Luis Tarok. Damag ko naglemlemeng ti grupo na iti katangan ti Luzon. Kat intultuloy na ngayon panguluan ti hukbalahap. Makastagayam. Ado didigrati naglabasan ti pagilyan tayo Pilipinas. Agasan mat, manipod ka dagiti Kastila. Simublat dagiti Hapon. Sa iti maikatlo, dagiti imot Amerikano. Adun sapay mo't lang ti puli ti Kastila dito, ingam ti puli dagiti Amerikano. Ay, dagita apuli, ti nang saksakop iti naglalawa adagdaga, idi ununa. Ado, ti pinuto tanda apuli tayo. Isa nagwaras mo ti puli dia. Sapay kumatadumtang tumot lang ti panawon makarok at tayo. Mamimpinsan iti ikot dagiti sabali apuli, Benito. No, sakla amang kitkita. Awan day ta? Ay, di mo ko natikasta. Benito. Tano agtutunos tayo. Ay, makalungaw tayo. Ada tayo day ta. Benito. Pedrita. Nay, ada kayo gayam, Senyor Agusta. Itaman pa'y ngayon sa paryo ti imay diti Villa. Wen,
Amok ngamin, adi pa'y simbang pati manugang ko, kat awan kadwayo ditoy. Talagang awan kadwami. Dudwa kami amaturog ita dito'y Villa. Dudwa kayaw. Ne, ayan ni Benito. Simurot ka dagiti tagaaway. Mapanda ka no agano. Anya? Dan sa Luciano kan ama Osep ti simurutan na. Ah, wen. Masansan ti panaganok da Luciano nga agama. Ni Luciano ti umayaglaklako iti karni ti alingo, iti balay. Kasta? Ay na. Makaramanak to iti karnit alingo no adda maano panda Benito. No di karnit musang apid, Rita. Musang? Uwad. Dahi tay atap apusa. Di mo amo day chay. Ha? Masidaaya ti karnit pusa, senyora. Atap apusa kunakmet. Pusa iti kabakiran. Maisabali ka dagiti makitkitam apusa. Uray pay. Pusan tulatta. Si kakit di Pedrita. Ang sabagay, no kadwada ni Lakay Usep, pilyan da nakit diti ano panda. Saan ngamin akayat da di alakay ti basta agpatay iti atap anabiyag iti kabakiran. Isu at talaga ti kadwada. Nasayaan. Nasingpot da di alakay, Pedrita. Adu tinaglasatan na adidigra iti panawan ti kupat. Sa bagay, iti dayjay akalakaynan. Siyak tupay. At damat maistoryak agure ka. Ayan ni Lolita. Adan iti kwartuda. Imbilin na nga ayabak no makaluto ak iti pangrabi Ibagaman nga rod nga daak. Wan senyora, mabiit laan. Talaga nasaanan na pinakibiyangan ti kapsat ko na moher. Dagiti kagawaan, dagiti nagawan na parentes nida kami. Awan masarakak iti bagbaga nila kay Osep na mapa. Lokatak ti dakkel na lakas. Amangan no adalita dagiti daduma na babalor nagamigam de di baba. Naimbag man. Taintedan ni Margarita dagito'y nakadado na tulbak. Dagiti amin na pagidulinan dito'y kwarto dahil di papakan mama. Siyak ita ti manglokat kadagitoy. Siyak ita ti mga monoan niya dagiti nakadulin kadagitoy. Binig na tela. Napintas ti pan nakakupin dagitoy. Mapa tinaimarka kadagitoy na tela. Kunak tumat. Mapa na itoy. Mapa de Hacienda di Familia Faustino Gabriel. Mapa de Hacienda Gabriel ito'y. Awan samet ti makita dito'y amarka tinaidulin a kinabaknang. Kitag dagiti daddo mapay, anak ko pinalupot ditoy. Ang mga nuada ditoy, ti bagbaga nila kay Osip na mapa ti kinabaknang. Titulo ti dagdaga, anatagi ko aday di papay di Pilipinas dagitoy. Naglalawa.
Saan lagayam nga ijay Luzon ti ayan ti San Nicuada di papa? At dapay iti kabisayaan. Sa bali laeng ti adda kadagiti daddo mapayapaset tamyanan na Luzon. Alay kami dagitoy. Agraman ti mapa ti Hacienda Gabriel. Ayan nga ta, ti mapa ti kinabaknang. At dapay gayam jak na okrad anak ko pinalupot. Mapamatlaeng. Kasla kadakkel, wenno kalawa ti ules tubing daytoy na tela. Mapa di abundansya, possession di familia Gabriel. Iso daytoyan, sa anak na nagkamali, daytoyan ti mapa ti kinabaknang. Nalawag dito'y ti lugar. Lokasyon. Hacienda di Faustino Gabriel. Iswa talagang daytoy. Mono, dagiti hermanos ni siya. Sanda na ininteres dagiti abundansya na napanawan dagiti dadakkel ni da kami. Kukuamin ni siyak dagito yan. Siyak lang ti eredero ka dagiti abundansya na napanawan dahil Pilipinas. Ay kadua rabi tayo dito kabakiran. Damot tayo nanupan tayo nga aling. Mapaling tayo ti agawid. Agkurang pa'y tinanupan tayo. Awan pa'y ti ugsa. Narigat nga anupan tayo sa binito. Kaya't ko nga dayawid tayo nga ugsa. Kaso nga ganop tayo pa'y. Ne, Andalusiano. Awan, mutit lang ti naanupan mi anayon dayta, napalabogan tayo nga liyo. Natay samot daytan. Uwin Katno, inwal lagas mat adagos ti kadwa tayo ang manganop nga aso. Apaman na natin naga, pinaltugak. Talagaan na tiruam? Uwin mat, di oray kita ti sukat na. Sige, parjan tayo nga roden. Iso ti pangrabyan tayo ita. Itapa tayo ti daddo maakarnina Tara di tayo matla maibos amin. Ado ti karni da ito. Wala, pagtitinulungan tayo apulpugan ta partiyan nyo. Dagiti maanupan tayo na. Iso ti pagbiyan tayo. Ta di pa'y matkayat ni Binito ti agawid. Unak no, agawid tayo ton parbangon na napaw. Aganop tayo pa'y. Bareng adda masalamaan tayo nga ugsa. Narigat nga ano pan ti ugsa. Ay, awan narigat no nasiglat ti aganop. At damot ni Ama Usep. Sanaya, Ama. Ay, ulit ha. Bayan nyo. No, da masalamaan tayo. Ipabus o yaman kanyak ta siyak timang tiro iti nagbuatan ti matana. Sige. Kakitaan mi man, no di pa'y nagkupas ti kinasiglat mo ide anak igubgubat ka dagiti hapon. Ay, sus. Di da karabrabakan. Sika, Binito. Ipakitak ti kabailak. Uray saan pa ya kinumpirma ti doktor. Ibaga ka talaga nga aginawan ni Lolita, Pedrita. Talagamot nga ginawon, senyora? Kaano aya sumangpot ni senyor mo? Makabulan nan sa kano ija Espanya. Ay, suskat ka sa nungatan. Abagan nubungan to tiriri dati sikog ni Lolita, tadi namot imbang bagay di. Wan nga rod, senyora. Kanayon nga agmamayo ni Lolita. Ipasimuda agtayta at talaga amasikugan ti anak ko. No bilang ta saan to ama ako ni Senyor Esteban, nga iso ti ama ti sikog ni Senyorita. Anya nga ti aramidon yo. Dahil ti pampanunutak kita, Pedrita. Diyak mo bali na baybayan ti anak ko.
Wan mo't imbagkit di tada kayo payabiyag, senyora. At damat la pagkamangan ni senyorita, no iruruman ti asawa na. Jack tubaybayan ni Lolita. No kastantuman ti mapasamak, talaga asyak ti mga klolo iti anak ko. Senyor Alfonso, nabayag mo tin ajak nakita ni Senyor Esteban. Kaano ka di asumangpet? Dandanin, Idita. Maikaw akmat? Iso ti kasinsin nublat mo asukik, iti kanginaan nga arak, dito pagtagilakwak, senyor. Idita. Ha? Apay akita anak iti kasta, senyor? Kasla adda kayat mo nga ibaga? Ay na, senyor. No adda planom akas iti narabid mo kanyak iti. Mapaay kan. Jak sumurot kan. Talaga na malagip ni Jack dadi anoche, Idita. Di mon ipalagip kanyak, senyor. Karugit ko ti bagik. No malagip ko dayjay kinamauyong nga isusurot ko idi kada kayo. No, Idita. Saan makinamauyong daydi na naaramid iti daydi nga noche? Na isang sangayan. Asaanan ang maulit iti kaanuman, senyor. Jesus, apo. Kas lamang rupukot ay tatao. Kita anak natin. Talaga ka din Talaga? Nasaan ka? Na nagsigog? Ano na? Pagarupan ni siya. Naagsikog ni Sika. Na siya tiyama. Awan ka di? Isungarod adakkel abidot ko ti panagpabusoy ko kada kayo, senyor. Ta sa anak anagsikog. Iso amanjakon. Manjakon. Ala, agsakay tayon kadagiti kabalyo tayo, ta sumalog tayon. Agawid tayon di patad. Luciano, ay kasakay kayo nagamata asyak dito'y maysa. Una po. Siguro, nalaing kang agpataray iti kabalyo idi kabambanwaga man niya, ama Osep. Ay, una. Ay, aday din ang kamkamat kanyak nga hapon. Ay, naitarayak Talaga, Ay, nasiglat mo't degi sinakaya kakabalyo. Uray tila simsimpukan ni iti kababuan tayo ti Cordillera. Kat naadayuan nila taday din ang kamat kada kami nga hapon. Bilibak kada kayo Ay, una. Mala, agsakay tayon kadagiti kabalyo. Agawid tayon. Siya! Ay, jak unay partakan ti agpataray. Padasak alasinan ti lugar na malabsan mi. Barang malagip ko pa'y di apaset ti asyenda. Nailing nga din dabi nito. Sardeng. Kasla iti day to'y apaset ti bantay day di apaset na. Kalbo iti day ti alugar. Babasit akayo tinagtubo. Kat no nakadadakkel dan. Mabalin akas kadag ito'y ita na pinuon ti kadadakkel da. Inkalimidi iti agarup sa nga polo kadapan ti kaunag na. Ginaburan mi ti adu abato. Sa amin to minulaan iti kayo iti rabaw na. Manya kayo day din. Hay, no sa anak agrero. May saasalang day di ana imula. Ne, adu ti pinuun ti salang dito ya. Aguray ka. Ditan samot abanda. Malagip nga ta nila kay Usep, ti paset anak kay kalyan ti kinabaknang, anay dulin iti Hacienda Gabriel. Gagayem,
di uliwayan na denggen, tituloy tinobela tayo Ana Pauluan. El Oro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, June Ributazo. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Tinapalabas at dalimabas at ulisan itinagsardangan da binito apasat ti kabakiran apagpalabasan da iti rabi. Itamat tinangrugyan nila kay Uset ang nagistorya. Nalagit tila kay ti adu ang naglabasan na edi panawan ti gubat ti pagilyan. Nalagit na ti may papan iti grupo amaw awagan iti hukbalahap. Ag grupo dagiti kumong kontra iti gobyerno iti agleplepasan ti may kadwa agubat iti sangalubungan. Nagdengdengeg ni Benito ket kinunana amay sangarod ni Don Esteban kadagiti politigang ganat amangad adipen kadagiti Pilipino. Napaisem nila kay Josep tamuna ti kinapudno. Kabayatan na napan ni Doña Agusta iti Villa Gabriel. Amuna talaga amasikugen ni Lolita ket nagsarsaritaan da kini Pedrita ti mabalin a mapasamak inton sumangpet ni Don Esteban. Iti sabali a pagilyan nasarakan ni Don Esteban dagiti mapa akayat na makita. Nalaus ti ragsak na gaputa si babaligi iti panagawid na. Itagagayem denggen yu tituloy tinobela tayo Ana Pauluan. El Oro con Sangre! No, sa anak na agriro. May sa asalang day di na imula iti rabaw tinaikali a kinabaknang. Wan, ditang saban dati na kaikalian dagiti balitok. Ha? Dun sa agak. Oops! Nasamak ka. Kitak day taapon ti salang. Amangan mo isubay ka day di na imula. Hindi maturod tayo tipon day taa. Kastangatan ti kadak kanda di ana imula. Day ito ingatan. Por Diyos, anay ko. Kasya nag-apo. Naunag nga abot na ito'y nakatinagak. Kasano ang makitak na ito'y ngabot? Nakumutan itinapos ko aroot kan runo. Anay, nasakit isikat ko. Ay, nabluak sa amatan. Luciano! Rayatan na! Ay, uray lagal lang ugan tipukaw ko. Mga nusan ako na mangag. Nakadayudan sa nitius to. Luciano! Rayatan na! Magbinito! Ako ni Ajak pan makita na po Uset. Itay pa agit kita agit ilikudan tayo. Awan mo ta sa masaranan. Ngay, apay ngay. Ho! Amang ano, di na tayo masurutan. Sika, ano subliyan? Sublik! Amang, agbati kayo kinimang Benito dito. Sublik na apong Uset. Ay, awanin. Talaga saan ko ang makalay at daytoy. Naparot amin ang dagiti. Nauy-uy aroot. Pinadas ko ang pagkaptan ako malayat. Awanan ti nabati ang magaw at ko ang pagkaptan. Lumakalay at ko tingarab ti abot. Ay, Luciano! Arayatan da!
Awan mo't ang makita kon. Ha! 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 Ito giant ti kabalyo na. Ho! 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 Iso day tatay kabalyo na. Ayan nga na pang-usap. Agar arab mo tayo kabalyo kita. Naparan na nga ta. Ha? Iso diyang pukpuk ka. Yan, pagtatawadan na. Kasi na nagadaya. Hey! Hey! Agsawarak dito eh. Kita agno agad das na. Taisot isurutag. Hey! Hey! Apong usip! Apong! Sabihin mo tayan niyo! Awan mo't sumungbat. Pagkawak mo na. Apong! Sa dino tayan niyo! Asus! Ura na mabak na giti ayot dito eh. Oh! Oh! Apong usip! Ayan niyo! Oh, Diyos! Adda kayo dito, abot-abong! Ay, iyak makita na ito na abot. Iso, nakinaga. Ay, ako. Di kayo makakalayat! Tayak pa'y kumaan nakakalayat mo na pagkaputak. Ah, Maniparoy kay titalay. Adan sa tali iti silita ti kabalyo nagsakaya. una pong! Adda tali! Uray ti silyeta ti nagsakaya kagabalyo, kat adda tali! Mabit lang! Kaya pauwi-uyan kayo ti tali pagkatan nyo nga muli, abong! Ay. Kapot Diyos. Agyaman na. Unak na kanibusan ako. Hey. Imbag na nagkauli kayo na, abong! Ay na. Ganda ni pati siya, kat matlag itayan! Ay na. Nagdagsin kayo mo't gaya, mabong! Delikado talaga dito yung kabakiran. No, di mo kabisado ti pagpagnaam. Anya nga minti naramid yun dito, abong! Ay, ako Ay, Luciano. Ibagak na ito yakin ka. Alam lumabalin, di mo ibagbagay iti sa bali. Anya day ta? Ubing kapay. Mairanod ka iti da ito, no bilang. Mairanod ti buklam to a pamilyam. No ni Benito, boy-boy amon da nga tao. Kinapatag kat sika. Anya nga min day ta, abong! No sa anak nga agrero. Dito iti nakaikalyan, iti balito. Anya? Uy, adya balitok ngayon kali di dagiti nagkauna nga tao dito eh. May sak pa edi paspasurot. Ubingak pa edi. Iso ajak masigurado ti lugar. Apong? Iso ti laglagi pak itay. Patapok nga iti sirok day tasalang tinakaikalyan dagiti nakakahon a balitok. Nagsayaten no datayo ti makasara, kapong? Isungarod na nalagip ko itay. Ngam, anyat pagilasiyan nyo. Ape ako naya dita. Ajak masigurado. Ngam may sa apatubo asalang ti inmula edi dagiti nangikali ti kahun. Inmula da iti rabaw ti ginaburan da kinabaknang. Anya? Uy, kat amangan no isudaytan da edi na imula apatubo asalang. Kasta? Agkat eh, nakatinagan nyo nga abot nga, apong. Amangan no, dito yung mo't. Kat adan nakaala sa bali. Ha? Anya tiga po na nga daabot dito yung nga, apong. Amangan no, adamot yung nakaunaan ng kali. Sa nagsasaon ni Luciano manikod itay. Ang panunutan ng tatayong bagak. Hey! Hiya! Hiya! Ya! Sa dino ti pangbingayan tayo ti karni dagiti no panteo. Hey! Adalaki di yawid mi kadaloksiano si Diami mayaton. Yawid mo ka amin na iti bilya, bilito. Apay na!
Itapang ijayan. Malaman ang ni Senyor Esteban. Tatlo makalaman mat iti karne ti ugsakan alingo. Sige, ayaw timakan mo. Hey, dumagat tayo di pulo. Tagsasalita tayo pa eh. Sa kagteros iti bilya. Hey, bininak to na yung pag ni Luciano. Di rumbag ang maamang ni biniko ti imbagakan ko na. Awan, agum day ta atao. Isu di may bagay ken ko na day jay ang maamuan na. Addan ni Benito. Ay, imbag tayong sangkit na nakladagit inukob na akabalyo. Benito! Imbag tayong sublim matladagit akabalyo. Ay, darasam kit day. Alam day to bayon. Anya tilinaon day ta. Ay, nadagsen. Oh, alawada ma. Nay. Ang mga numay batam. Ay, por Diyos. Jaksa ka ba ilan? Sikan ti mga wait. Oh, nay alo po imun aya. Hey. Ado to yung sangpet ko akarne. Karne ti ugsaken alingo an ano pan may. Kasta ka di? Ay, nagsaya atin, Benito? Ala, tulungan nak. Itapa tayo ti daduma. Tas ang putanto ni Senyor Esteban. Awan ganas ko amangan, mamam. Naimas ti pinanglutok iti insangpet ni Benito a karni ti alingo. Uray kasano ti kaimas na. Tawan na talaga ti ganas ko amangan. Kasano daytan? Kumutong ka ah. Anyan tupay ti itsuram, inton sumangpot ni senyor no kasta. Uray an-anwag. Talaga nga awan ganas ko amangan. Gagangay matkit di iti aginaw ti kasta. Agulaw kan agkakapsutag. Imbagam kumaday ta idiimay ni mamang mo. Jak kaya ta mariribukan ni mamang. Iso atsak imbaga. Iyan niya kamot tan, senyorita. Sige. Panawan nak dito kwarto. Kayat ko ti matulog. Mangan ka kuma. Ipaanaw mo dayta ko, nak. Saan ka mangan? Apay aya di ka makauawat. Saan amangan ko nakmat? Irwar mo daytan at araon. Sige. Sikati makam mo. Saan asikati mabisinan? Di ibayam? Sikamot. Daytan tula bagim ti ammom apampanunutan. Anya nga rin ti mabalin mo, no di na kaya timangan. Narigat mo't ano pilitam, kat isalsal mo itingiwat na dayta inna po, ikan naangar akarne. Ay, ala, di ka nagungat. Tilmo naman pa'y dayta insubom sa akan tuag sao. Kababa inti kasta mairwam mo ah. Nakapapal ka kit din. Uray ka lang pugpugson. Apay aya, apakasikuran na. May masak na rin timangan. Nakamikmiki ka ngamin, iso akasta ka. Ala, huston. Nakaadho ka manin. Mangan kamitan. Di ka sumanaw. Makadadaal ka itigana sa mangan. Apong, di ibagbagayo a kinabaknang. Agpaiso ka di talaga? Di ka di mamate. Mamati akmat kit di. Ay, matlagayam. Apong, amo ka din ni Don Esteban? Ay, naibagakan ko na. Kadaya ti atapak agapuna, isuan na gawin iji Espanya. Ha? Napukaw, ti mapangada kanyak. Nung imbagak nga igam na di amana ti original akopya. No kasta, iso ti ginagara na, apong? Iwan nga ta. Iso nga urayan taas sumangkwet. Umay tulakit di ditoy. Awan lat nam namae kon ibingayan na tatay jabak nang. Numasarakan tayo ti kinabak nang, apong? Di mo ibagbaga ti kasta. Adan tulat ta siguro ah. Siyempre, datayo ti makatulong iti panang birok na. Naman tayo, mabiro ka na ya. Uray pa'y mabiro ka na ti eksakto. Nakaikalayan na. Kasapulan nanto ti agkali.
Makalin na yati kunam. Hehe. Unmat kiti apo. Iso sagana ka. Luciano. Si kanto ti kumindak akadwana. Si kanto ti kadwami ta sigurado asyak tumot la ti paturayan na agsapol iti tao. Sige apo. Ibagayon tulat tangarod. Idita, Senyor, simangpot ka din ni Senyor Esteban? dandanin. Maudi na lawas ang tibulan ti masungat. Kinunana, idi ang makabulan na laijay. Sumangpot ko man. Ay, wan gayam, Senyor. Damag ko ang masikog ni bakit na. Uwan ka no? At damang ibagbagang amangan no saan ani Senyor Esteban ti ama jay sikog na. Dahita ti ditay amo. Mangmangag kumat dahita nasao, kadagiti chismosa, iti pueblo. Kababain pa'y? No apay na sana mapukaw dagita na chismosa. Umanay la na pagsasaritaan dadagiti saan na napinta sa maaramid iti padada na tao. Kasta ti nakaugalyanda, Senyor. Kas kanyak, nagbalinak mat a pagsasaritaan dagiti awan maaramidan da dita. Ngam, apay ko mo? Idita. Basta sa anak nga aramid iti dakas. Namin sanak laan na ilawan. Ikagkaguma akon nga ilintag tinagkamalyak. Saan ton ang maulit pa'y? Nasaya at nukasta. Muy bien, Idita. Ngam ni Senyorita Lolita ti pakadalagak, Senyor. Maasyanak kan ko, na? Kasanon no saan ani Senyor Esteban ti ama. Ay sus, delikado at talaga. No agkunta ni amigo Esteban, sigurado na mawatan na. Maawat ni iso na isumat lang ti ama Jessica ti asawa na. Nungay kumaro ti kinaseloso na. Dahil ti nakabutbutang. Ay, kaasin to ni Senyorita no maaramid ti kasta. Inak man pasyaran. Nakapsot ka una yun. Inak ayaban ni mamang mo. Ta iso ti kadwa ta amapan ijay pueblo. Ipa-check up da ka. Sige, makaamukan nga na. Rita, kada sa ngayon ni Senyorita. Lokatampiri daw. Asino? Di Idita at taga-ile. Ay, adda ni Idita. Iso ti kadwa ta. Mabit lang! Umayakon! Ala, madinti tsura naman ng Pedrita. Masapul ang maipanin iti doktor. Uwan nga rod. Benito! Umaykan! Sakruyam ni Senyorita ta ilugan mon iti jeep. Ipantayon iti dispensary. Anya ti mariknam, Senyorita. Di mo't agsaon mo ng Pedrita. Bayam, di mo kasasao. Ang mga nuad adda nga agulaw. Ay na, una yan. Iparpardas mo pa iti agpataray, Benito. Dandanita yun iti pueblo. Saan samot ang makasaon ni Senyorita? Ala, Senyorita, anya ti mariknam. Senyorita. Apay ngay adimot agasugan. Senyorita, agsaw ka. Naglusyawan. Senyorita, agsaw ka. Benito, pagdasampay. Ay, Diyos ko. Delikado ti kasasaad na. Partakang pa'y ti agpataray, Benito. Delikado ni Senyorita. Anya ti mapasamak kinilulita. Gagayem, di uliwayan na dinggen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. El Oro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino.
Direksyon, Jun Ributazo. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, di MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng istasyon. El Uro con Sangre! El Uro con Sangre! Dinapalabas, intaray da binito ni Lolita iti dispensary, gapo iti panagkakapsot da itoy. Inasikaso adagos ti doktor, ket kinunada agagangay lang ken kuana ti panagkakapsot na, gapo iti panagdadagsen na. Nalagip manen da binito ti amo da, nga dapay lang iti sabali a pagilyan. Kinuna ni Benito ano anyan tuman ti aramiden ni Don Esteban iti asawa na, ket awan to ti karbangan da a makibiyang. Naglabas pa'y dagiti aldaw. Nakigtot ni Don Alfonso, gapo iti kalat nga isasangpet ni Don Esteban. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre! Amigo, nasaysayat mo't lang, no solo ni Sika na sumungan ijay Villa Gabriel. Saan na kaya't ni Sika ti sumurot kini siya, amigo? Para itispusa ni Sika to'y kutsi na sorpresa, amigo. Iso na kasayatan, no solo ni Sika namang sorpresa. Saan kit din, amigo? Bueno, sabalin to nga roden na aldaw, ti panangawis ni siya kini Sika eje Villa Gabriel. Si, amigo. Di saan nga roden nagistambay ni siya dito. Dispensa mi amigo. Ang mga na imberna na trabaho ni Sika ang gaputad. No, amiga. Bueno, adios, amigo. Adios! Imbagtasanan na pinilit ni amigo Esteban ni siyak na sumunod ni Villa Gabriel. Saan ko na kaya na makita di mapasama kay Jai? Masigurado ni siyak ti aramiden ni amigo apama na matakuwatan natin kasasaan ni Lolita. Benito, kita na ichay. At dakot singag turong di Villa. Ngag pa iso. Ito'y Villa titurungan na. Akin kutsi nga tayo tidayta. Jak mailasin tinaglugan. Ha? Ni Senyor Esteban. Ha? At ti amo ta bakit? Iso ka di? Mailasin mo? Wen, mabigbig ko tinakalugan. Ni Senyor Esteban. Ditakan. Papanam ngay! Lukatakadagos ni ruangan alam daw. Apay ngay, kasla kelat aping mix sa tikabakaba ti barukan ko. Dakas ti agparparik na kanyak. Naragsak kayo sa sangkot mo, Senyor. Gracias. No, ani, senyor. Iso ti simmangpat. Senyor! Naragsak na sa sangputyo! Pedrita! Ayan ni Lolita. Ada ije kwarto yo, senyor! Nabatad tinakita kasi mangpat. Ni Esteban. Di ko tsin. Apayakas lang masimbalod dagiti sakak. Kayat ko ti umulog, kat sa batak nga arakupan ti asawak. Nga, kasla adamang igaw-gawid kanyak. Sana dombang ti kasto yung marikriknak. Kita akpay ti tsura kiti espeho.
Nalawa da ito insuot ko, abistida. Narigat ang madlaw ti tiyan ko. Rumwara kon dito'y kwarto. Oh, kumusta, mi esposa? Kailiw ka una yan, mi esposo. Kunak no may bayag ka pa ija Espanya. Kinunamat ni siya na makabulan ti bakasyon ni siya kay Espanya. Agyaman at tadakan. Kailiw kamat una yan, mi amor na esposa. Mabitlang. Porque nasakitan ni siya. Apay nasapuyutan ni siya ti rosok mo. Kwa. Tiyan ko. Masakit anak. Ngam tirusok ko ti sapuyutak. Apay nakasta ti suot ni sika. Nalawa na bistita day ta suot ni sika. Mati nakitaan. Kasta ka di? Bayam, agsukatakin to na madamdama. Diyos ko, kasano nga ibagak ti kasasaad ko, adi agungat. Mamati nga ta, iti ibagak. Saan na nagsubli ti nagbakasyon na para luto diti Villa? Oray matay babaunan. Di matin nagsubli. Kapilitan na siya kung ti agasikaso dito ay. Pedrita, awan ka di pa'y nadlaw mo amade. Awan pa'y. Dandani saan ta pa'y nga rudin ang naturog iti nagpatnag ta nagpaliiw ta. Ngam awan mati madi anadlaw ta. Uy nga rod. Ala, sapay kumata imbagan ni Senyorita Lolita ti kasasad na kini Senyor. Kat naawatan naman. Sapay kumaa. Napulot ang ti kape. Itay pa'y, inkarga kon iti termos. Iso nga awanan ti kape di tatakore. Sige, agtimpla. Benito! Dagasan! Patayin nan sa mo di asawa nan! Pedrita, dito'y talaan. Inta kitaon! Dito'y talaan ko nakmat. Di ka mapanisay, bakal. Benito! Senyor! Isagamam dagiti kabalyo. Mapanni na tayo di pueblo. Senyor? Larga! Kaya't ni siya ti agaliwaksay. Uwan, senyor. Irwar ko iti kwadra da istalyon kan brutos. Manang Pedrita. Ala, pagkalma umon tiriknam. Di ka nagsangit. Kasangsangput lang Esteban. Ngamdandaninak manin pinatay. Daytuyin ti pagamam kak amapasamak kada kayo. Naginggat ka ano nga agkibos ti kalbaryo. Kastoyak kanilatan. Senyorita. Anya ti aramidak itan. Anya ti kunani senyor aya. Puno ti kinunayo manang Pedrita. Di na akilunan nga iso ti ama to si Kuko. Nabatad ka nun dahi ti amang managnak. Wano ebidensya makikamkamalalaak. Anya? Imbaga na ti kasta? Wen manang. Kasano akitan? Anya ti aramidak. Senyor! Nagsardeng kamot dito, oy.
Dito'y kadinti pangibatsan ta kadag ito'y kabalyaw. Bisagan ni Sika ni Brutus! Oh. Senyor, Surutan ni Sika ni Siak Benito! wan senyor! Papanan na nga ta. Anyat aramiden mi dito'y tok-tok ti turod. Matanawan ta dito'y di intero na pueblo di San Gabriel, Benito. Napintas na vista ti makita manipod dito'y nagtakdiran ta na turod. Senyor, Kaya't ni siya ti mangibangon iti vista casa iti daytoy na parte ti turod. Vista Casa, senyor? Si, vista casa. Kat dito'y ti pagpalabasan ni siya kiti Sikor. Kasi ta, kapungtot ni siya ni Lolita. La traidora esposa. Senyor, wag damag kayo kada kami ken Pedrita. Ibagamin no anya ti nakitkita mi ngay nararamid ni Senyorita Lolita. Sige, ibagaamin ni Sika, Benito. Dagayo iti esposa ni Sika ti saksi, iti traidora na esposa ni siya. Senyor, Ibagaamin ni Sika, awan labasan na ibaga kini siya. senyor, awan tinapaliw mi adakes nga aramid ni Senyorita. No agdadagsen ita, da kayo kanumit ti ama. Imposible! Oh, basta talaga di nakwan. Dakas at talagang ti kastoy. O niya, awan ti may bagan ni Sika, Benito. Asino ti kamalala ni Lolita? Am-am mo ka din ni Sika. Ha? Agtagay ni Sika. Saan nakayap ni Siak to ulbod na kasarsarita? Senyor, Agtagay ni Sika, Benito. Ibagaamin ni Sika ti inob-obra ni Lolita. Kabayatan ti kaadan ni Siak iti adayo. Itayak pa'y lang agtaktakder dito isangot ti ruangan alandok. Ngam jak matla makakita iti tao di tao nagtibako dan. Ay, dayjay ni Manang Pedrita. Manang Pedrita! Umayak man! Edita, di ka matyayam. Nagapwang. Siyempre, ije balay mi ama na. Kumusta da Senyor Esteban kan ti asawa na? Nagpupok ni Senyorita iti kwarto. Pimanaw mat ni Senyor akadwana ni Benito. Napananda? Jakam mo. Yala. Umay ka. Sumrag ka nga roden, Edita. Agyaman akmana. Sige, kumusta akman ni Senyorita Lolita? Nalawa at turod. Dita akin abagatan na pasetasyon. Saan met na narangkis. Ken adda arruyo dita na pagayayusan tinalinis na agwa. wen senyor, adupay ti lamas iti waig. Iso ti pagkamkamulan dagiti mannalon. Napintas dita na aramiden na potrido. Pagipastoran kadagiti dingwen. Kas kumay ti kalding, senyor? Si, pwede na kalding. Ngam kayat ni Siak na vaka ti maibulos dita. Gumatangag to iti 50 paris na vaka. Kati soda ti maipupok dita aramiden tayo na rancho.
Kumusta ti Hacienda, Josep? May rugrugi man ang ti panagtatalon, senyor. May kadwa daras itatawin. Sika ti mangkita noan niya na klase ti may raep na pagay, Josep. Kitaan nita kayo tay di kalidad. Un senyor, napintas di kiti naibara sa bin Nasaya. Sumurot ni Sika kada kami kini Benito. Senyor. Ada sekreto na pagsaritan tayo. Oo, senyor. Sekreto kano. Ang mga maipapanan iti kinabak ng anak ekali iti pasati Hacienda na. Ang mga insangpat nanti original ako piya ti mapa. Mapa ti na ekali abuelito. Dito'y tok-tok ti turod ti pagsaritan tayo. Nabatad na awan sabali na makangag iti bagay siya. Anya nga minday ta, senyor. Senyor, mapugtuak sa niya ti ibagam Mapugtuam, Josep. May panggap iti kinabak ng samat. Ne, apay ngagkatawa kayo, senyor. Agpaiso ka di ti kinunan ni Ama Josep. Husto launa iti imbaga ni si kakanyak idi, Josep. Inyawid da di papang ti original na kopya ti mapa di abundansya. Ano kasta? Nasarakam ti mapa, senyor. Nagswerte na tao da ito. Isugayang ti makatagik ko ay tinaikali a kinabak nang. Senyor, nalaka nga rudan ang masarakan tayo ti eksakto anak kay kalyan ti gamang no naalayon ti mapa. Si Benito. Iso nakastoy teramiden nida kayo. At daitad ni siya na asignatura nida kayo. At day paramid ni siya kada kayo. Ibagam lang senyor. Makikita konti swerte, Benito. Mapurar ni siya kung iti silang ti aduna balito. Anailaw ni ti maysa na lakasa. Senyor. Senyor, kaya't ko makita ti mapa. Kita no karni mitla ti mapa na italak kanyak nga idi. Nakamarka iti daytoy na tela ti mapa, Josep. Ni, lupot mo ti nakailanagan ti mapa, senyor. Ay, iso! Iso da ito yung ti ibagbagak ang mapa. Nukasta, anya pingaroter aramidin tayo dito'y turod. Sawarin tayo ti kabakiran na paset ti Hacienda. No makita tayo ito ti senyal na ibagbaga di ta mapa. Rogiyanan ni tayo ti agkali. Uwanya, mayat ni da kayo, Josep, Benito. Sikati matungpal, senyor. Ariglado, senyor. Udno nga ta ang mapati gamang tinsangpet ni Don Esteban. Gagayem, di yuliwayan na dinggen tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Tinapalabas, nalaos ti pungtot ni Don Esteban idinamuan na masikog ni Lolita anasangputan na. Kinunana na batadon ti panangluko, wenno pan nakikamalala ti asawa na. Nupay kasta, kinuna ni Benito nga awan mo ti ure asino alalaki anakita da, anakarelasyon ni Lolita, kabayatan ti kawan ti Don. Nakapungtot lang ni Don Esteban iti day tanga imbaga ni Benito. Iti papanda Don Esteban kan Benito iti away. Imbaga ni Ama Josep ti kasasad ti talon.
Imbaga na amang rugi damanan nga agtalon para iti may kadwa pa nagaapit. Kalpasan dayta, inyawis ni Don Esteban kada amaw sep kan Benito ti ipapanda iti turod. Gaputan na patag ti pagsaritaan da. Ti may papan iti naikali agamang timbaga ni Don Esteban kadag iti dua. Ket itagagayem, adtuin ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! No makita nida kayo ti sinyal na ibagbaga ti mapa, rogiyanan nida tayo tagkali. O anya, mayat nida kayo, Jose, Benito. Ariglado, senyor. Ariglado, senyor. Muy bien! Saan nagdanag nida kayo na dos? Dakkel to na party, tited ni siya kada kayo. Pagyamanan niyo na senyor. Gayjay akinabak ng tisong batikar kararag ni Amarigrigat. Ay, agpaiso ti kinunan niya mausep, senyor. Ala, kasjay nga ruden titulag. Sumangat nito tayo iti bantayin don bigat. Ang uwan kayang usep. Senyor. Ikan ni siyak ni sikay iti maysa na kabalyo. Napagsakayan ni sikay iti papantay iti bantay. Ay. Agpaiso, senyor. Si? Narigat met na nakasakay ni da kami kini Benito iti kabalyo. Kat magmagna ni sika. Masapol nga damit kabalyo ni sika. Agiamanak, senyor. Naimbag kaunay. Oh. Dahito iti pagsakaya makabalyo into nagpabantay tayon, mausep. Uy, nagguwapon ti itad na akabalyo. Agyaman ka, tadda kayat ni senyor ken ka, mausep. No saan lang ataga po iti amaw, may papan iti naikali agaman. Jak lamamatin nga ikan na kay iti kabalyo. Gusto ka, Benito. Agpaiso ka di nga da naikali abalito. Ay, sus, agpaiso, Benito. No, agpaiso. Ket nakitam amismo, idi naikali. Apay nga, adi mon malagip, ti eksakto na kay kalyan na. Adun, atawan tinapalabas, Benito. Ay, no siyak ti sika. Sinapol kon tinakay kalyan na. Anya? Numabirukan tayo. Siyempre, kukwa ni Senyor Esteban. Ang mga no, awan to ti ibingay na kadata. Agdwa-dwa ka ni Don Esteban. Ay, agom ni Don Esteban, mausep. No saan nga agom, saan kumanga aglaplapusanan ti kinabaknang na. Ken saan kayo kumamait nga agrigrigat aman nalon. Apayakas ta ti bagbagam, Benito. Gapot hamok ti burik ni Senyor Esteban. Wala niya pa ti burik ng ibagbagam. Isupay lang ti amom. Ti amo tayo. Well, agpaiso. Ngem aglablabesan. Naagom launay. Petrita. Da kayo matgayam, senyor. Adda ipaaramid yo. Kasarita ni siyak ni sika. Maipapanitian niya, senyor. Tangay saanen nagsubli dagiti muchacha. Gila bandera kanti kosinera ni sikan ti sumokar. Kapilitan matakastan, senyor. Tani, jakon makaawid iji balay ni. Gapo iti kaado ti trabaho dito'y Villa. Gracias, Pedrita. Tauray sanay mandar ni siyak ti panagtalinaed ni sika dito'y Villa. Kat saanen naagawid ni sika. Makitak met, kasapulan nyo ti agasika, so kadagiti kasapulan nyo, senyor. Saan na madanagan ni sika, Pedrita? At daumento ni sika. Doblyan ni siya ti sweldo ni sika, nakadkadwa ni Benito, na agtrabaho ni Villa. Agyamanak, senyor. Bayan nyo,
Aramidak ti amin a trabaho. Kabaulak ti trabaho dagi jay dua a muchacha api manaw. Gracias, Pedrita. Ulit ni siya. Madoble ti sweldo ni Sika. Kastamot ti sweldo ni Benito na esposo ni Sika. Agyaman ak unay, senyor. Maragsakan lakid din ni Benito, no ibagak dayta nga imbagayo, senyor. Nukasta, agyan kamutten dito Villa, Pedrita. Kapilitan, Benito. Sabagay, adamot basit akas la balay ko di talikodan ti Villa. Ken awan metlat ka balaytan, adamot ijay syudad dagiti anak ta. Wen nga rod. Dagi jay man lataraken ko ababoy ti problema. Ilako mo dagiti baboy mo. Babasit da pa'y mat. Kahit kasano nga roden, kumutong dalaeng no di mo to maisapar ti mapan mangpakan kadakwada. Kasaritak ni senyor para iti dayta. Alah, makamuka, Pedrita. Total, si kamot tiag trabaho. Iso akita no kabalam wano saan. Ilako laengan ni Sika dagiti tarakan ni Dakayo iti balayo. Kasta ti kuna ni Benito, senyor. Kaya't ni siya, naagtali na udon ni Dakayo iti esposo ni Sika dito Villa. Kaya't ni siya, nabantayan ni Sika ni Lolita. Apay, senyor. Kagura ni siya, ti traidor na esposa. Senyor. La traidora! Saan laki din na siya ti padre ti sikog ni Iso? At kamalala ni Lolita. Senyor. Saan ka kumang agungat? Ngam, amang ano nagriro kayo? Manipod na pan kayo ija Espanya. Saan ang nagpaspasyar ni Senyorita Lolita? Uray na panla ko maijay kasa ni mamangnak at saan anapan ijay? Ni Senyora Agosta ti masansan a pumasyar ditoy. Makitan to no ipasngay ni Iso ti sikog na. Makitan to. Senyor. Ala, ang alpasan ti saritan. Alaen ni Sika dagiti amin nagargarat ni Dakayo iti balayo. Agian ni Dakayo iti basit na kasa ni Benito di talikod. Unak tumay takas talangan ti aramidam bakag. Benito, anya ti makunam ita, tadito'y ngagyan. Anya ko matimakunak. Nagasat tangata ta makipagnaagtan dito'y. Masiguradok asaan tan nga agbisin akas kadagiti pada ta makipagnanaod dito'y Hacienda Gabriel. Ay, datan ti kagasatan kadagiti amin na makipagnanaod dito'y Hacienda Gabriel. Bakit? Talaga Sigud mat makitaltalon talaang dito'y Hacienda Gabriel. Ngam napagasatan ta, tas ikatinapili idi ni Senyor Esteban nga agbalin akatalak diti Villa. Hardinero aklang idi, bakit? Nang rugi ka akas hardinero laeng, sang kabasit as sweldo ti inananusam iti. Agingga anakita ni Senyor ti kinagaget ko. Isu nga idinatayen da di katalak na aparaaywan kadagiti pagaayat na unay akabalyo, siya kon ti imbaga na sumukat. Di makal ti sweldom, kan talkan nakapayan ni Senyor. Kaslasak tibos dito'y noawan ni Senyor. Wan nga rod, iso saya atim ti trabaho, Benito. Ay, saan nanaskan nga ibagam ti kasta, Pedrita? Benito. Amok ter aramidak. Sikakit di ati agtrabaho anasayat, tapno ited namat tinaan-anay apa nagtalagnakan ka. Manang Pedrita, Apay, senyorita. nakapsutak. Mabalin akadwaan na kamapan ijaayan ni Julia amidway. Wana. Isungarod a binilinak ni Senyor a makipagnaad ditoy, tasyak ti mangkitakan ka. Imbaga na ti kasta. Wan. Isu ana patag ka kan Senyor. Saan na nga akwen nga iso ti amatoy si Kuko? Kun kunana na dayta. Patyanak.
Maawat ng tumatla ti kinapod mo. Diyak mo, manang. Ala, di ka nagpanunod iti mati. Saan akong anapatag iti asawa? Di mo panunutan ti kasta. Ala, agrubot ka nga rutan, ta inakmatin agsukat. Sige. Urayin kan tulangan mi dito'y sana. Wan, sige. Inak iti kalapaw mi kan Benito di talikod. Urayin naktulatan. Nasayaat. Muy bien, Pedrita. Kaduam. Agluslus siyaw manin ni senyorita. Saanan na iti midwife ti papanan ni da kayo. Mapan ni da kayo iti klinika ni Doktora Sandoval. O sige, ibagak na ita, senyor. Talaga nakapsutag. Kasto'y siguro ti agbalin nga ina. Talaga akasta, senyorita. Aglabas tumatladay ta. Sapay la kumaa. Wan, bunga la ti panaginaw mo dayta. Sumaya at tumatla ti riknam. Inton agliman abulan ta sikog mo. Naragsakak tadanton anak ko. Ngam naragragsakak pa'y kumano di taltalikodan ni Esteban. Ay na, anos laang senyorita. Agbaliw to ti trato na kan ka inton makita nanti anak yo. Nga ta. Wan, namnamaag dayta. Siyempre, no karuprupanan to ti anak yo. Pulos adinan mapaglibakan. Sapay ko mga rod. Taiso ti karuprupan to to'y anak ko. Dayta ti kanayon adawatem iti Diyos no agkararag ka. Ikararag mo, pasapay kuma, tani senyor ti umalaan na. Ne, asidag tayon iti pueblo. Amaguryo, idiritso na kami iti sentro. Oh, nakaruar kayo ni iti kwadra, Stalyon, Brutus. Agpada kayo agwapo. Ta sino katakpay dagiti sapatos yo. Si kalaunay, Stalyon. Maibagay kalaunay asakayan ni senyor. Orayin tayo labit ni senyor Benito! Ay, Nakasagaran dagiti kabalyo? ariglado dan, senyor. Mapantayo ka din, senyor? Si! Oh, Stalyon! Kumusta ni Sikan? Nagwapo latan ni Stalyon, senyor. Kasmetlah kada kayo nga amo na, Pasablog daytan, Benito. Ay, sana pasablog. Taagpaiso, ti bagbagak, senyor. Agpaiso launay. Bueno, hop. Sakayan mo ni Sikan ni Brutus, Benito. Ariglado, senyor. Hop. Vamos! Hey! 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 Ha! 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 Dagasan na si Kani Ama Usep Benito. Agurin ni siya kaya turot. Well, senyor! Yeah! Yeah! Nagasatakmat ama ko na. Ay agasam, baliin padawatan ni Senyor Esteban to'y may sa kabalyo na kaniyak. Yahoo! At no adalangat pagsakayak no mapan kami ti bantay. Isu panaganak mo't. Nya ay at ipanagan hukan ka. Si kabalyo. Sanda Senyor Esteban. Dagasandak matan. Di ka agariwawa. Ay, ni Benito ti agturong ditoy. Ay, mata ni Senyor Esteban.
Ditan. Siksikamat, Benito! Nakasagana kan, Ama Josep. Saklatin ang dagaskan kan. Agur-uray ni Senyor Ijay Turon. Ay, kastaya! Oo. Ay, sa kayak na ro ti kabalyo ka, tama panton! Wana. Oops! Hey! Sumaruno ka kanya. Sige! Sumaruno ako tin. Hey! Ya! Agasam! May palagi penakit ko rin kanya idi ang kabanwaga. Naglanya ka kabalyo idi. Isa may pakat kuman itantikin na lain ko. Ya! Ya! At balitok pati sa pulangin. Ya! Ya! Masarakan nga ta dadon Esteban tinay kalya kinabaknang. Tudno nga tamot nga danay kalya kinabaknang iti masakupan ti Hacienda Gabriel. Gagayem, di uliway na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, June Ributazo. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng istasyon. El Uro con Sangre!